Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Dima Hasao District along APHLC asong atomon amongve thetan kethur kedokok pen ajok JI Kathar kangnek alum kebatpon. Dima Hasao District Haflong Town Raji Community Hall along Daniel Langthasa chepatirpi ponsi APHLC asong aphan vote kerekpi amei kangnipon. Bangso along APHLC meiphu JI Kathar, Bikrom Hanse lapen APHLC asong along klemdam rapet atum alohi aman pen chetongdun. Lasi non ahut ke Dima Hasao along ke Aam Aadmi Party, AAP lapen TMC asong atum ta chingrumpet pen APHLC asong aphansi MP kilik ahut ke jakong cherapdunpo pusi AAP lapen TMC asong along arpu kedotang abangphu atum pen JI Kathar athengno ningjepon. Lasi lapuson Dima Hasao District along AAP, TMC asong atum thedung pen JI Kathar alongsi kevangji apor ahut pen ke cherap chetodunverpo puta birta nangpachinidun. Lasi lapuson pulote Dima Hasao along ta APHLC asong ajakong ingtangrak dopo puta APHLC asong penta aning chepathirinti. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. एक बहुत बड़ा मीटिंग रखा और बहुत ज़्यादा आदमी आया। जो हमारा एपीएचएलसी का इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है श्री जे आई कथार जी, उसका सपोर्ट में हम लोग सब निकला इधर में। और आज बहुत खुशी का बात है कि बहुत सारा जो पार्टीज है हम लोग का डिमा हासाओ में, वो लोग जे आई कथार जी को सपोर्ट करेगा बोल के वो लोग डिक्लेयर कर दिया। जैसे कि टीएमसी पार्टी, तृणमूल कांग्रेस, जो लास्ट काउंसिल का इलेक्शन में भी अच्छा ही लड़ाई किया था वो लोग ने जनवरी में, वो लोग पूरा पार्टी की तरफ से जे आई कथार जी को सपोर्ट करेगा बोला। आम आदमी पार्टी हम लोग का डिस्ट्रिक्ट का, वो लोग भी पूरा जे आई कथार जी को सपोर्ट करेगा बोला। और हम भी as an individual, first of all तो खुद अकेला as an individual हम तो सपोर्ट करता ही है, और जितना मेरा सपोर्टर्स लोग हैं और जितना मेरा चाहने वाला लोग है, वो लोग भी जे आई कथार जी को सपोर्ट करेगा। और उसका बाद में बहुत सारा लोग यहाँ में आज आया है, सोशल वर्कर्स लोग आया है, अलग-अलग मतलब पार्टी का सपोर्टर्स लोग भी आया है। और वो लोग क्यों आया है? क्योंकि सबका दिल में अभी एक ठो चीज़ जाग गया। जो पहले हम लोग तो ट्राइबल लोग तो थोड़ा सोया हुआ था, हम लोग तो ज़्यादा खिलाई दिया ना हम लोग को इलेक्शन के टाइम में, ज़्यादा सुअर मांस खिलाई दिया हम लोग को, इसलिए सुस्ती लग के हम लोग सोते रह गया। इस बार थोड़ा जागा है और हम लोग को डिसाइड करा है कि अगर हम लोग को सिक्स्थ शेड्यूल को बचाना है, हम लोग को ट्राइबल राइट्स को बचाना है, तो ये इलेक्शन में हम लोग को एक तो बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजने लाएगा हम लोग को दिल्ली में, लोकसभा में, और वो स्ट्रॉन्ग मैसेज तो जे आई कथार जी करने सकेगा, ये हम लोग को सब मानता है। क्योंकि खाली इलेक्शन का बात नहीं, बाकी पार्टी लोगों का मेंबर्स लोग, कैंडिडेट लोग तो अभी इलेक्शन में ही फर्स्ट टाइम देखा है। बीजेपी का जो कैंडिडेट है अमर सिंह तिसो जी को पहले हम नहीं देखा है इधर में, मतलब वो क्या करने आया है नहीं आया है हम मालूम नहीं। जयराम एंगलेंग जी भी पुराना लीडर है, लेकिन हम इधर में इतना नहीं देखा उसको। जे आई कथार जी, हाँ, बहुत बड़ा पार्टी का बैनर में बड़ा बड़ा मीटिंग नहीं तो ऐसे यहाँ में कुछ करा नहीं है वो। वो पहले कभी इलेक्टेड लीडर नहीं है, तो उसका कुछ ये स्कीम मुहिम पहले घुसा नहीं है इधर में। लेकिन as a person जो सिक्स्थ शेड्यूल को बचाना चाहता है, वो बहुत सालों से, 2016 से और उसका पहले से भी, हम खुद तो पर्सनली 2016 से उसको जान पहचान हुआ, जब यहाँ में वो sixth schedule awareness meeting करने के लिए आया हाफलोंग में। तब से वो सिक्स्थ शेड्यूल को लेके, ट्राइबल राइट्स को लेके लड़ते आते हैं। तो इसीलिए डिमा हासाओ का जनता लोग भी उसको विश्वास है कि ये आदमी तो हम लोग के लिए फाइट करेगा बोल के हम लोग को आशा रखता है। तो आने वाला दिन में डिमा हासाओ से आप लोग को ये उम्मीद कर सकता है। हाँ, हम मानता है कि हम लोग का यहाँ में काउंसिल बीजेपी का है, जैसे कि कार्बी आंगलोंग में भी है, और हमारा यहाँ में तो काउंसिल है बोल के कुछ कुछ इलेक्टेड लीडर्स लोग भी वोट तो थोड़ा खींचता है, नो डाउट, लेकिन हम लोग को दिल में एक तो चीज़ जाग गया है, और ये इलेक्शन तो हम बोलते हैं एक तो शुरुआत है। इस बार इलेक्शन का रिजल्ट जो होगा, उसके बाद में सिक्स्थ शेड्यूल को लेके, ट्राइबल यूनिटी को लेके ही हम लोग का पॉलिटिक्स तो आगे बढ़ेगा आने वाला दिन में। ये हम लोग को दिल में एक तो विश्वास घुस गया है, और इसके लिए हम लोग को जे आई कथार जी को भी thank करता, हम लोग को गाइड करने के लिए। तो यही बात बोल के हम आप लोग को बोलना चाहता है कि आने वाला दिन में 26 अप्रैल को हम लोग को वोट देने में पार्टी सोच के आप लोग को वोट मत दो। हमको ये वोट देने से, बीजेपी पार्टी से हमको ये स्कीम देगा, वो सोच के मत जाओ। जो भी पार्टी हो, कल Government scheme तो हम लोग को जो मिलने का हक है, वो तो मिलना ही है। कांग्रेस बैठो, बीजेपी बैठो, जो भी पार्टी बैठो, वो तो मिलना है, जो वो तो मिलेगा ही। लेकिन हम लोग को जो ये सिक्स्थ शेड्यूल जो है, ये जो एक बार चला गया तो कोई इसको वापस लेके नहीं आ सकता है। तो इसीलिए हम लोग को जो एक लीडर जो भेजना है, जो पढ़ा लिखा है, जो क्वालिफाइड है और जो सिक्स्थ शेड्यूल को बचाने के लिए हम लोग के लिए खड़ा है। जे आई कथार जी को हम लोग 26 अप्रैल को सब मिलके वोट देगा। वो लोग को जो सिंबल है, सीजर, कैंची, वो कैंची जो है अच्छा वाला सिंबल है हमारा हिसाब से तो, क्योंकि जितना भी हम लोग को यहाँ में इलीगली, हम लोग को डिमा हासाओ में भी इलीगली, अनकॉन्स्टिट्यूशनली पंचायती राज सिस्टम चुपचाप से वो लोग ढाल दिया है, उसको काटने के लिए एक तो कैंची से वो डॉक्यूमेंट को काटने लगेगा। हम लोग का काउंसिल से 2019 में एक तो अप्रूवल दे दिया था, वो अप्रूवल देके मतलब हम लोग को ये जीपीडीपी, गांव पंचायत development plan under पंचायती राज, वो घुस गया। तो वो डॉक्यूमेंट को काटने के लिए वो कैंची जो है, उससे हम लोग को जे आई कथार जी जैसे भी हम लोग को बचाएगा, वो हम लोग आशा रखता है। तो हम लोग जोर से, दिल से 26 अप्रैल को जे आई कथार जी को कैंची सिंबल में वोट देके हम लोग जिताएगा। Thank you. APHLC का तरफ से हम लोग मीटिंग आया हुआ है खाटोंग कॉन्स्टिट्यूएंसी से। तो हम लोग का सरकार बनेगा, बीजेपी ना कांग्रेस, जो भी हो, क्या है क्या नहीं है, हम लोग खाली देखा हुआ भी नहीं है और सुना भी है। हाँ, क्या अच्छा है क्या खराब है, सब हम लोग मालूम है। इसमें ज़्यादा बात हम नहीं बोलेगा, लेकिन अभी एमपी का इलेक्शन में हम लोग का खाटोंग से भी एपीएचएलसी को फुल सपोर्ट किया है। हम लोग का खाटोंग से भी जिताएगा बोल के हम लोग सब पार्टी को, बीजेपी से, कांग्रेस से, टीएमसी से, एपीपी से, सबको ज्वाइन करके हम लोग सपोर्ट किया है। अभी के समय में तो हम लोग का honourable sir candidate अभी एपीएचएलसी का हम लोग जिताएगा। इसलिए खाटोंग से हम लोग, खाटोंग कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐसे हम लोग बोलने मांगते हैं। दिमासा, अभी हम लोग दिमासा एरिया में बैठा हुआ है। सब कुछ तो हम नहीं बोल सकेगा, लेकिन क्या होता है अभी का सिक्स्थ शेड्यूल में हम लोग ट्राइबल यूनिटी और तो बीजेपी से हटाने के लिए मांगता है, इसलिए हम लोग सिक्स्थ शेड्यूल हटाने से तो हम लोग का ट्राइबल लोग के लिए चांस नहीं है, सब तरफ दिकदार होगा। इसलिए सेव करने के लिए सबको मार, बियते, मिजो, कुकी, दिमासा, कार्बी, सबको यूनिटी हम लोग करके अभी फाइट किया है। सिक्स्थ शेड्यूल को जिसे पहले से गया है, ऐसे हम लोग अच्छा से जाने के लिए हम लोग मांगता है शांति से और हम लोग का देश में बढ़ने के लिए। इसलिए हम लोग जबर किया है और अभी का हम लोग एमपी का जिताएगा बोल के हम लोग। Bokajan Food and Civil Supplies asaikam along license renewal keklem amen pen tangka kacho-endunver abangphu Vigilance Anti Corruption arideng kachingnang. Jangmi puni phai 12 arni Bokajan Superintendent Food and Civil Supplies Department asai hem along UDA avoreng klembang Gurupad Das pu aphan pangtheksi ritarlipsi license renewal keklem amen pen anut anut along pen 2500 kehangdun thap pen ajok Vigilance Anti Corruption asaikam bitung atum pen nep ingnang poncheklo. Sonsi Gurupad Das ahem Diphu along tame humri damsi Vigilance Anti Corruption abitung atum kiri kakuruk damthu. Karbi Anglong arlo penang an department along office amen pen lapuson tangka kehang ke-endun thap atum penang an kachingnangji aphan klangpik alang puta cheroktok arat atum pen chethanpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Sir, কিয় ধৰিলে কিবা ক'ব নেকি অকণমান? কিবা ধৰিলে, কিয় ধৰিলে কিবা ক'ব নেকি অকণমান? কিমান টকা লৈছিলে? কিয় এৰেষ্ট কৰিছে আপোনাক? কিয় এৰেষ্ট কৰিছে আপোনাক? কিবা ক'ব নেকি? কিয় এৰেষ্ট কৰিলে? কিয় এৰেষ্ট কৰিছে আপোনাক? কিয় এৰেষ্ট কৰিলে ক'ব নেকি কিবা অকণমান? অকণমান কিবা এটা কৈ দিয়ক। কেলে এৰেষ্ট কৰিলে অকণমান? কিবা এৰেষ্ট কৰিলে কিবা ক'ব নেকি অকণমান? ছাৰ, কিয় ধৰিলে কিবা ক'ব নেকি অকণমান? কিমান টকা লৈছিলে আপুনি? কিবা ধৰিলে, কিয় ধৰিলে কিবা ক'ব নেকি অকণমান? কিমান টকা লৈছিলে? কিয় এৰেষ্ট কৰিছে আপোনাক? কিয় এৰেষ্ট কৰিছে আপোনাক? কিবা ক'ব নেকি? কিয় এৰেষ্ট কৰিলে? কিয় এৰেষ্ট কৰিছে আপোনাক? কিয় এৰেষ্ট কৰিলে ক'ব নেকি কিবা অকণমান? অকণমান কিবা এটা কৈ দিয়ক। কেলে এৰেষ্ট কৰিলে অকণমান? কিবা এৰেষ্ট কৰিলে কিবা ক'ব নেকি অকণমান? Amarsing Tisso aphan aning kachethe kavedet ajok bang 100 arat atum APHLC asong along kachepa-ongdun. Lasonsi Jangmipo niphai 12 arni Lakhang 12 Sarupathar constituency keparlo Rongkimi PS along Dhoniram Ingti arong rong asar Romen Ingti ahem achetai along APHLC joining amei kepamanpon. Bangso joining along BJP pen don 30 lapen Congress pen don 5 kadokave bang 101 arat atum APHLC asong along chepa-okdunlo. Bangso amei along Sarupathar constituency meiphu Bapuram Terang pensi mei chariponlo. Meiphu Bapuram Terang kacharipon amei along Omor Ingti Kathar pensi alohi pachiniponlo. Lapen adunthu Klengsarpo Tisso pensi mei kepha lamthe jaipon. Bangso amei along Sarupathar constituency meiphu Bapuram Terang, Bokajan LA chunbang Pranjal Kro, Bokajan LA lamjai sarpo Klengsarpo Tisso, Financial Secretary Sonaram Lekthe, Anthony Bongrung, Omor Ingti Kathar, lapen anparta ongdung APHLC asong along klembangphu bangphi atum chetongdun. Aphrangsi neli pini media akorte atum aphansi akero pi parpiklo. Atheke pini ladak nelitum Rongkimi a PS keparlo Dhoniram Ingti arong pen nelitum pherangke athengno mate media athengno kevang-i nangkok alamthe abang lapu henlo. Je nelitum pini ladak APHLC a meeting along nelitum dak Dhoniram Ingti arong pen prai BJP don 30 lapen Congress pen don 5 adon abang nelitum pini APHLC along nangchepa-okdunlo. Lapen labangso alamthe pi apotsi nelitum pini BJP mate ruling party pen labangso APHLC mate itum kachinghon asar J I Kathar a party along nangchepa-okdun nangkok ma pulo tangte, je BJP a party aphan neli hingno lapen chokchokche pu ne kadokave pudamdelo, setame kedamtang MAC pen chenglok, MP election, MLA election an setame nelitum Rongkimi a polling mate Rongkimi a PS pen nelitum cherap chetodun pensi pahaidunbomlo. Setame la-an angbong setame non nelitum mathalo je Karbi Anglong mate Karbi arat atum akemang mate Karbi arat atum kar-i ason abangke je non ruling dobom a party atum mate BJP a party atum abangke je rat atum akar-i, rat atum akemang ason abangke vanpi thekthelo, pachun thekthelo pu labangso kamatha pensi je non itum along APHLC mate labangso party non J I Kathar nangkejapon a party along monit atum karbokdun penang an dolo setame ko-an ma karbokdun lapen rat abang alanglilong kedun abang ongbomlo. Si nelitum munthilo labangso arong pen labangso a PS along pen setame je alangli henlo non Karbi akhei mate Karbi arat atum kar-i ason mate inglong aso atum an kar-i akemang ason abangke alanglisi non nangvanpipo, non aphong MP election jongsi alangliphan cherap chetodun pen MP anghoi pen pahaidunlo pulo tangte rat atum akar-i mate Karbi akhei kheiso atum inglong aso atum akar-i abangke alanglisi nangvanpi thekpo pu pen ajoksi pini nelitum aphan komane APHLC a party atum kevang pensi nelitum a party along nangchepa-okdun pu pen le nelitum kevang kali, bonta nelitum kamatha pen nelitum kamunthi pensi non aphong abangke Karbi akhei mate inglong aso atum crisis lo. Lasi labangso a crisis along nelitum mathadun pensi nelitum avedet setame non aphong abangke MP election abangke akehai J I Kathar sir aphansi nelitum kedo-an a vote pen setame alangliphansi MP anghoi pen pahaidunpo pusi nelitum ning aklong pen, ning arong pen pini labangso APHLC amei mate a party along nelitum la don 35 lapen nelitum pini kachetong bang 101 an do, lapen pini nangkachetong nongle lang atum an setame dolang, lapen pini ladak nangchepa-okdun atum an abangke nelitum ning isivetlo, ning aklong penlo. Lasi pini labangso APHLC a party mate labangso asong along nelitum nangchepa-okdunlo. Ningduk abirta pirthe kedodun ke imek kaveta ison akesunglo. Lasonsi lakha kethom Chinthong constituency MAC keparlo Morap PS arlo Rongmarthu Mensing Phangcho arong amekar Sarsing Ronghi lapen Kadom Phangchopi atum asopi Mirmalin Ronghipi lapen Kache Ronghipi, Serjili Ronghipi atum koson pen tong amek kavedetlo ne, alanglitum bangkethom ta kesung angbongsi donangbomlo. Alanglitum ahem arit kedukvok pen ajok alanglitum api apo atum ta se kachelangji aphan abidi jutdetlo. Lasi non kachariponbom asorkar mate Team Karbi Anglong kethe keding atum aphan labangso kesung pen nangpejokdunvek tha pusi kachiningri pedopon. Lapen halapu Mirmalen Ronghipi aphan abangke CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame nangrapdunpo pu alamchak chipilo, bonta pini arni anta thangta theklonglelang. Lasi kachiningri thule thotlo, nangrapdunvek tha pusi kesung kephovek abangphu pen kachiningri pedopon. Lasi alanglitum ke kesung thektiklo. Lasi laso kesung along pen komatne ning keme atum alanglitum aphan rapdunvek tha pusi ahemtun atum pen kachiningri pedopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kardom CEM sir, nangliphan nangchiningrilo nelitum. Bangkethom ta nelitum neli mek ave, keduk thektik kalilo, lasi nangli nangrap tha. Nelipo nelipei atum seta kedukdet apot nanglang thekthedetlo, kedukdet keboidet, khi ave khan ave apotsi nanglang thekthedetlo nelitum aphan lasi. Neli bongla ta mek ave, neli ta neli mek ave, checharche pinpinlo nelitum. Ane neli bong non inut dolang. Hala abangke hem abang avedet amatsi nangcheklang thekthedetlo. Lasi nangrapvek tha sir. Nelipo nelipei atum ta nahok pen ta kelong alat avedetlo, kelong abidi avedetlo. Thangta chojorlok ason ave amat. Nelitum bangkethom mek ave nang kalana ansi dukphratlo, lasi nangrapvek tha pini penap amat sir.